Ntawm no na yog kuv tuaj luaj teb ntawm kuv plag teb na, kuv coj nej mus saib tsob ntoo uas txawv tshaj plaws tsis tau pom dua li na. Nej pom tsob ntoo no, tsob ntoo no nej hu li cas? Tsob ntoo no yog nplooj na, tsob ntoo no. Cov ntoo no ces nws tawg cov paj liab liab li na, nws tsis yog txiv liab liab zoo no na, nej yuav tau pom liab liab zoo li no na. Liab liab li os, txiv na, liab liab li ntawd ntiag. Tej tsis nplooj no los kuj muaj liab liab li no thiab. Tiam sis mas tsob ntoo no mas nws ho hlav ntawm tsob ntoo no tuaj, tsob ntoo no tuaj na, nws tuaj, tsob ntoo no tuaj na, nws tuaj nws tsob ntoo no tuaj na. Tiam sis tsob ntoo no nws ho tsawv lawm, tsob ntoo no nws ho yog cov ntoo thooj kuv li nplij na. Ntoo no mam luv tus cig, tus no yog nws tus me nyuam ntag. Nej saib na, no na, cov nplooj nws me me li no, nplooj mas nws me me li no mas, tiam sis mas nws hlav ho, hlav ib tug tuaj zoo li no tuaj na. Tsob no nws ho tsawv thiab na. Kuv hlob luaj li no kuv mam pom ib tsob ntoo uas muaj peev xwm yuav tuaj tau li ntawd nyob rau ntawm pem tsob ntoo uas nyob li no na. Tsawv tiag tiag li kuv tsis tau pom dua li. Kuv pom thawj zaug xwb na. Tsob ntoo uas peb nyuam qhuav saib los nyob ntawd na. Lub paus mas kuj tuaj kiag hauv tsob ntoo no tuaj. Tsob ntoo no nws tus nplooj los kuj tsawv, tus no tus ntoo kuj tsawv, ntoo kuj tsawv. Tuaj sau loj kawg li lawm, tsob no nws ho tsawv thiab. Tiag li hos. Dag. Tuaj luaj teb mas sab kawg nkaus li. Ua ntu tag teb no pawg ntoo tej no tom tej no na. Sab tag tiag li.